ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hapor pakai beri empat damit citeng yang undang kam jingbit lagi yang kesam ala kisar in dong supaya PPP. Oh, itu magistrate sama. Berhinjungi beban bangar buat ini. Hei, jatuh kapal deh. Nilai kai football aku pernah apa mengiki. Tangnya ubah ada man. Ketaruh phone bah. Bah sedap. Ngadon hai aku perang hidung football. Don hai. Pi mejo hidang batai. Tapi lagi pimuan hi. Penpoi pin keletar. Penpoi keletar yang abon wan mi. Letak you ni. Kan ka PPI ma pi. Letak don kam letar mi ka pinchu. Wan ni so pes don kam ni keren. Mahi ke. Embassy you ngim si. Hi na law graduate. Batai ki kena apa pinchu kan ka graduate. Dati itu dengar ngatif kata aan tangi kiri lunar pada kem Suspek ayu pada pi ong ICT ki kem pada. Kata ke? Suspek ayu pada pi kem ni. Hadirin kejing penyinya ka bejur hapenang ki bor penyak distrik haringkat ki pulet. Asyak katu kan ingot ki nonyalam ke KSU bandrung support hanat banyak keren kat ba ki bebun ba ki dekhot pat ki dang ya ap sabar. Kat ba ki nonyalam ki dang don support ki paj ba kan thei ba chendang kilai hela risa hak herdop jong kathanat. Katu kan ingot ne ki nonyalam ki badon support ki kentup yu president ke South Khasi Hills usamla Ribok Tingdo usamla Ruben Najar bat ki wei. Banjal top contoh keren Batai ni kalian di pak. Ini tinggi wan ni nama apa? Nak kalian kulit kai kendang kila yang soal ini kalian penuh ke sebut kemudian kemudian hadirin kalian kendang yang presiden setengah istisnya mantapor kembali balai presiden mantapor dan ini siapa pun kami kenti baru sekata kamu pada TKI bukan kalian ni wan ni bonten semua TKI bangidon. Mentah dengan wan pat beli film syak ini bangidon pat. Insya đây phải đồng sáng còn xạ thằng long dah kelen kini ki obah banyak babun dia nak pi kelidar long yang baru pi pila tak burom ya kaseng ha ki paj ba boro ki kerteng juga dekat jong kaseng pi tak lu ki paj ba boro ta ai bu paj ba ni boro un bishar un sngap ya ka jing keren ke jong pi kedai tangata nomor nak kalian jong pi menin kila penbit ki bahaya pi ong pi khot chate tang men sushim jengkeli balik pim chim ha ne ha sora police station kaca kasa le piti pe ki khot jongi kim her kimre mangi na du baja ka ar punya tarik ar pupra ar kendai lai pau don bek haying balik mon kem mensengi balik mon khat mensengi menta pi bila suong mengi kile no ngak sutu pimut ka jingle jong ka sarkar ka police department jong pi kamut pentronya ka mensim ijri jong ki khot jong KSU lada pikem UIR kamut borok khot ki khot kan seting nenes kemat kadai ndrai nyi ong nom salia longkan de nomor nyi mlek ya ke basneu pi tip police department kitip saus nem kan thi ngibu sentiu ulur syain thi kam judon kai kadai kata nak kalian jongi kuat jeng syai kan mentah pirak ya ki evidence ke bapidon pensisya iwan ya pemrak sini beli be sisya dadon bak dia baru nimla
kena kontrol. Long ni kat ni lompat nak kalian bang. Wan ken sau san ngon ni keren ba. Sabatai pada kita. Nakali anjungi Larang isa ya baro. Nakali anjungi kami rumah masuk kami ni request ke. Nakali anjungi kita khot. Nakali anjungi kita khot ada piong yang ni kita dengan punya kering baru khot ni dulu kena. Set no yang ni berkhot. Ini keren tu. Ini kuat ban escalate ka situation ini kuat ban. Aling ini keren ak ni kremong me. Ale, di pediang ipi bangan keren. Ale, ke leader no pi, pidai ban setulang. Wong ni pediang tu bah. Di pediang ipi. Wong jet nang siar runglut kum dia tolong teng-teng. Kawan sebut mobil kalian ki. Kalian. Lokap sini Kadi kajing keren jogu dekat jong pi ke belong ini bani lam ki sakai. Tidak isu ukuran kumno kan apa Keren mentah no kata tapi ban. lamar mentah ke jingkem ni kita apa Gili kuno dadan hang niru gili kuno. besar kawai dengan syukran lagi kena jongi bapli kibun dang puli dan putih kimpat jungat ini kejakam teman tak ada kejing torsyor ada kejing penting ke jong pi ya ke bombe ke jing penting kajing torsor. tekan bombe kejing penting de balai di siteng main laikam lada kampai kejing penting video mi Mapiru ni amdan de bari bak. ngadan mahai buat sini Kafon khodi mai khodi persang mai ban phone. menu persang ban phone menu tu persang ban phone. ngado ka arfu fra ngadon arfu khandai ru come off Ka off. katangan itu khot ini di papun Ya ba phone dai. khot betul hai mai jungi khot bahap wan sekarang suah ap pi kwa pen sisa mi wan cu em nai wadon arfu fra ni le kai football pa mau mi thet pi ong off ka phone na Ka off ka phone bi. nga off le ngaon Pangi phone. Ngapa phone ni ba? ile kai football arfu Pangi fra phone pa mau mi yo thet tang ya ba deman. Kataru phone ba. Ba sedap. nga off mai ka phone ngadon hai Abu perang dalam football. don hai pi mai jungi dang batai te balai pi mon hai Imai fitin. penpoi kin kaletar yang abon wan mi Letter yung nai. kar ka pi ai ma pi Batang don kam letar mentah pin suong ma pi ong wan mi so pes don kam ni keren ma pi gen so ka anju pi ngim pi Pi kena law graduate. batai ki kena batai pin sukan Pi law graduate. Pi tip. datin itu kam do de ngaru ngatit ka to ka an tangi ti runar pede pin kem mi Suspek ayu pada piong ICT pikem pada. kai ka gen Kumno. Suspek ayu pada pikem ya. Suspek kajing batai jong u. Kajing keren jong dekat jong pi. Keren statement dekat jong pi. Kumna sosial media pi pelai budak yang mentang pada mentang piong marwai. Akapun bapi pilih kem ni dekat jungi. Hatu pi wan tang sangut. Hatu pi wan tang sangut. Pi wan dak nu Mantap pi ang bangi nyali keren cepot insya tang sangut. Kata kabang Tang sangut ban insya. Ngimlai lu ban pedang kat ni ngut hantai. Boleh mlah. Boleh sangut keren kata ka song api. Pa song api kata. Kalau ngom ni ke badan ka he indon ka man ban yakaran hapo saukan ro. Dengan dipikap ban yakaran yakaran he madan ru. Kan official skill keren ba. Ni keren to office. Kadang ke office. Takadaw ikot ke office. Takadaw ikot ke office. Aba pipi ong kabakadon ko office, te beli pi ira ki dekat ki share Dong store. kajing keren. Dong kajing keren. penyaki ken tang simit Ni ila punya keren. tapi ke jekeli ke bami nak kali anjungi simit pimpo hang ni Ngap sa ini keren. Kajing wan pi ni pediang pi ong benwan ni keren. Ni kloy ni keren pi. Ini keren pi. Tambah ini keren sangut hilak bandrung ni keren bangi. Kiwai te kinawap. Ya sangat lah. Aku baru jauh pada pi piong barakan mentang hina.